Yessetma ayetma, azul fell-awen, ass-agi 17 di ctember 2023. Aṭas i d-iḍran ddurt-agi, ad nuɣal fell-asen, imi di tazwara d tiwaɣiyin i d-iḍran ama di Lmerruk, ama di Libya, anda tamurt n Lezzayer, am akken tesɛa ul i wakken ad tbedd ɣer tama n wid ineḍruren. Amek Lezzayer tettɛawan iberraniyen, teqqar i iberraniyen, aql-i ad ken-ɛiwneɣ, Iqbayliyen, normalement d idaxliyen, ulac lemɛawna. Dagi nekkat yessewham imi, de toutes les façons, ama d Lmerruk, ama d Libya, nnan-as qqim kan anda k-tuɣ, ur tuklaleḍ ara i wakken ad d-tefkeḍ lemɛawna, imi Lmerruk di tazwara d nettat i d-yessutren i wakken ad d-tawi lemɛawna, ad tessexsi times di tmurt taqbaylit en 2021, yakk d useggas-a yilin di daɣen. D acu, Lezzayer tegguma. D Lezzayer ur yesɛin ara les Canadair, Lmerruk tesɛa, tugi ad teqbel ad d-tawi allalen si Lmerruk i wakken ad ɛawnen tamurt taqbaylit ad tessexsi times. Teẓram ayɣer? Imi i tugi Lezzayer i wakken Lmerruk ad d-tawi les Canadair-ines ad tessexsi times, mačči d amennuɣ yellan gar Lezzayer d Lmerruk i d-ikkan si tlemmast. Ala, axaṭer la catastrophe-agi nekkat, neɣ tawaɣit-agi nekkat, yeḍran d tmurt taqbaylit, n'est pas une catastrophe naturelle, c'est une catastrophe criminelle. Mačči d tikci Rebbi, wagi nekkat d tikci n wid les racistes ikerhen Leqbayel, ceɛlen times i wakken ad ɣ-sserɣen, i wakken ad ɣ-snegren. U yerna, i wakken ad twalim, yeɛni, ad tqarnem gar Lmerruk yakk d tmurt n Lezzayer, twalam di 2021, i wakken yiwen ad t-id-dédommagen, ad as-d-rren lḥukuma ciṭuḥ n wayen i s-irɣan, neɣ ilaq ad istenyi lkaɣeḍ d akken d Lmak i iceɛlen times, alors que d les militaires i tt-iceɛlen, u aṭas n ttbutat i yellan, aṭas n les preuves i yellan, d akken lḥukuma n Lezzayer d les militaires i iceɛlen times. Mačči kan ceɛlen times, mais umbeɛd rran-tt-id fell-aneɣ u sserɣayen-aɣ. Di Lmerruk, mačči d ayagi d-iḍran, imi ahat amru kan dɣa, ula di tmurt taqbaylit, d zzelzla i d-iḍran, ad as-inin d Lmak i tt-id-ixedmen. Di Lmerruk, twalam agellid Muḥemmed Sis d win i yeṭṭfen yiwen n unejmuɛ, anda i d-iberreḥ d akken kra n wexxam yeɣlin akkit ad yawi 14 000 dollars i wakken ad as-iɛawed lebni, u ma d agella d amdan yemmuten neɣ tiwaculin yenḍruran ɣur-sent 3000 dinar i yiwet. Nekni di Lezzayer, il n'y a à ce jour pas, même aseggas-agi nekkat, de déclaration de sinistre. Il n'y a pas de décret de sinistre, am akken c'est normal, nekni ad nettmettat, ad nreqq, u ad nettruḥu ar ǧahennama. D ayagi nekkat. U dɣa, ɣef tmes-agi nekkat, xedmen-tt, nekkini cukkeɣ d akken ad srewlen Iqbayliyen si tmurt taqbaylit, akken i s-yenna Ccix Muḥend U Lḥusin, tamurt ad tt-zedɣen wiyaḍ. Ugadeɣ d ayagi nekkat i ttnadin, ad ɣ-sserɣayen kul ass, u ilmeẓyen ad kkaten ad rewlen, u tamurt ad teqqim d lxali, u ad d-uɣalen d wiyaḍ, d imezdaɣ nniḍen ara tt-iṭṭfen. U dɣa ussan-agi kan, yiwet n terbaɛt seg Iqbayliyen, d tin i yewwḍen ar la Grèce, u qqaren belli attan terbaɛt nniḍen deffir-sen, tettheggi iman-is, i wakken ad d-tas ula d nettat deg ubrid am nutni. Tarewla si tmurt taqbaylit, yettwafham bnadem yebɣan ad yidir tudert n talwit, u nessaram d akken yal yiwen ad yidir di talwit, di lemqadra n wayen yella, di lemqadra n wayen yesɛa, u yal yiwen ad yerfed iman-is. D acu, meskud tamurt taqbaylit ur tesɛi ara timunent, ur terfid ara iman-is, ur tezdi ara lqedd-is gar leǧnas, d tin i gar ara tḍerrut twaɣiyin am tiginikat, u yerna lḥukuma n Lezzayer d tin ara yettkemmilen deg wakken ara yeḍru kra ubaxix, d Iqbayliyen i f ara tt-id-terr. Am ass-agi-nni-kat, dɣa iḍelli diɣen akit, la gendarmerie nationale, neɣ les médias n Lezzayer, d wid i d-ifkan awal d akken ṭṭfen-d yiwen, ugin ad d-fken isem-is, TR, neɣ ur ẓriɣ ara amek akken i tura, 56 n yiseggasen di leɛmer-is, amek argaz n 56 n yiseggasen di leɛmer-is ad yefk times i tmurt? Ḥala mehbul ara yefken times, neɣ wid i d-iṭṭfen lamer si tama la hiérarchie-nsen, wid yesɛan ccifan d iɛsekriwen, ad sen-d-fken lamer i wakken ad ṣṣren. Wigi-nni-kat, ils exécutent les ordres, ur sɛiḍ d acu i ttagaden, neɣ d acu i s-yumnen. Mi sen-d-fkan kra ad t-xedmen, ad t-xedmen, ɣas yeɣli-d igenni, xas d axeṣṣar, ɣas ad mmten aṭas n yemdanen, ɣas ad azzlen idammen, wagi-nni-kat ur d-cqin ara. Tis snat, ula d asmi tewwet zznezla di tmurt taqbaylit, twalam ar ass-a, il n'y a pas de décret de dédommagement, de compensation de la part de l'État algérien. Ar ass-a, yiwen ur t-id-ɛawen ara tmurt n Lezzayer, Bgayet attan mazal ad tettcehhid, tudrin-is i tewwet zznezla, ar ass-a, la ttcehhident d akken lḥukuma n Lezzayer teǧǧa-tent, ulac lemɛawna. Timecki n da nniḍen tella lemɛawna, timecki n Yiqbayliyen, ccah yehwa-yaɣ, i qqaren ur tettawim acemma. Ḥesben-aɣ d iɛdawen-nsen, ur ḥsiben ara d tmurt, imi ɣ-ḥesben d iɛdawen, acimi ur ɣ-ttaǧǧan ara nruḥ? Ad nili weḥd-nneɣ. D ayagi-nni-kat. Nekkni mačči kan lemɛawna ur aɣ-d-ttaken ara, rnan-aɣ ttawin-aɣ ɣer leḥbas. Mi teḍra kra, ad s-inin d lmak, neɣ ad s-inin d Iqbayliyen i tt-ixedmen. Twalam, d iǧadarmiyen d wid i d-ixedmen tividyutin yesseḍsayen. Yiwen ur t-yumin ara. Amek ad d-inin belli d wagi i iceɛlen times, zeɛma ṭṭfen-t din din, yecɛel times, d acu di lkanun-nni yella plastik. Amek kullec yerɣa, plastik ur yerɣi ara. Yeɛni sseḍsayen wigi-nni-kat, u ɣef waya balak tikkelt-a, imi d-nnan belli ḥebsen yiwen 56 n yiseggasen di leɛmer-is, ur d-fkin ara udem-is, ur d-fkin ara isem-is, ur d-xdimen ara tividyut, axaṭer akken bɣun xedmen-tt, ẓran belli sxeṣren-as. I dɣa iǧadarmiyen, ay atmaten, d win imi yettheggi Tebboune ad sen-yefk leqwanen meqqren aṭas. Ad yessiǧhed leqwanen neɣ les pouvoirs n la gendarmerie, imi ad zemren ad xedmen la police n l'armée, c'est-à-dire ad ttɛassan les généraux yakk les officiers akken ma llan. D iǧadarmiyen ara ten-iḥekmen. Nutni ara iḥekmen la police. D nutni ara iḥekmen même le parlement. D nutni ara d-yinin ma d agla yiwen lqanun ad iɛeddi neɣ ala. Ce n'est plus la volonté populaire, mačči d les députés ara d-yinin awal-nsen di kra n projet de loi neɣ d acu, d iǧadarmiyen. Ceci, Tebboune yebɣa ad ixdem yes la guerre des clans, la guerre des polices. U yebɣa ad ixdem un coup d'État, aussi bien, ama i l'armée, un coup d'État i la police, mais un coup d'État i la démocratie, ma yella kra la démocratie llan teqqim-d di Lezzayer, yeɛni. Imi ula d lparlman ur yesɛi ara azref ad ixdem kra s timmad-is. Tagi nika teqqarem-as la Gestapo. D tagi i yexdem Hitler di lweqt-is, di tmurt-is, mgal tilelliyin akken ma llant. Gar-aneɣ kan, d acu mi yezmer, n wacu les compétences yellan di la gendarmerie ass-agi nekkat? Il y a 50 000 à 100 000 gendarmes di tmurt n Lezzayer. Ur zmiren ara ad sselḥun l'armée yesɛan 300 000 n yemdanen. Ur yezmir ara ad yesselḥu la police, neɣ ad iḥkem la police yesɛan 150 000 les policiers. Nutni, n wacu les compétences yellan gar-asen, gar ifassen-nsen, yeɛni, yakan, i wakken ad ten-xedmen? Non, la gendarmerie tettwaxdam i les petits larcins, hein, les petits voleurs, les petits agresseurs, les assassins, dans les, mačči di temdinin, maca di les campagnes, anda ur tezmir ara ad tili la police teǧhed. Ata win mi tettwaxdam la gendarmerie, ur tettwaxdam ara i wakken ad tennaɣ contre la subversion, c'est-à-dire ma tesɛiḍ tiktiwin, le MAK, ah, c'est de la subversion, tebɣiḍ tilelli n uɣref aqbayli, c'est de la subversion. Ala. Nous ne faisons pas dans la subversion. Nous sommes dans le droit. Nous sommes dans la démocratie. Nous sommes dans la raison. U dɣa, akken bɣun semmin-aɣ, d irebraben neɣ d ayen bɣan, nekni, u ddunit merra teẓra, amaḍal merra yeẓra, d akken nekni d imdanen n talwit, d imdanen n tsertit, d imdanen n uzref, d imdanen n leɛqel. I yeffeɣ leɛqel, i d irebraben, d wid yesṭurturin, d wid iḥebbsen imdanen di lbaṭel, d wid ittɛeggiben imdanen s rrṣaṣ s wayen zemren, d wid yesserɣayen tamurt taqbaylit, axaṭer d tamurt taqbaylit, u tamurt taqbaylit tekker-d mgal-nsen. U di tegnit-a ideg i wen-d-ttmeslayeɣ, atan le rapporteur spécial de l'ONU pour le respect des libertés fondamentales, Mass Volet, d win i iruḥen ar Lezzayer iḍelli, u ad yeqqim dinna 10 wussan. Ad ssutreɣ deg Iqbayliyen kra n wid yettwawḍen, kra n wid i fi iɛedda lbaṭel, tiwaculin n imeḥbas, tiwaculin n wid yettwaṭurturin, yettwaɛeggben, ad ruḥent ad t-walint, u ad as-ḥkunt lbaṭel yeḍran ɣef tarwa-nneɣ, lbaṭel yeḍran ɣef tmurt-nneɣ, u ma yella win yellan, il a été torturé, yettwaḥbes di lbaṭel, ad iruḥ ad yettimwani d netta s timmad-is auprès du rapporteur spécial. En tous les cas, nenna-yas i Monsieur Volet d akken ahat Lezzayer ad k-d-theggi wid ara twaliḍ alamma teɛyiḍ, i wakken ad k-inin nekni le MAK-nneɣ, nekni nefka-yas la liste n wid izemren ad meslayen s isem n le MAK, u nefka la liste n imeḥbas i yezmer ad ten-iwali u ad yessuter amek i sen-xedmen, n wacu lbaṭel sɛeddan fell-asen. Di tama nniḍen, Lezzayer attan sous protectorat russe, imi Surovikin, win yellan d ameddakel n Wagner, d ameddakel n Prigojine, d win i d-ibanen i tikkelt nniḍen di tmurt n Lezzayer, di lweqt ideg Tebboune yettheggi iman-is ad iruḥ ar l'ONU, Irusiyen ruḥen-d i wakken ad as-inin i Tebboune d acu i ilaq ad t-id-yini, neɣ ad t-ixdem di l'ONU. Tuɣal Lezzayer d ṭṭbel n lḥukuma n Poutine. U di ṛṛwaḥ-agi ara iṛuḥ akka Tebboune, i tikkelt tamenzut ar l'ONU, heggaɣ-d tabrat. Ceggɛeɣ-tt i aseqqamu amaray n n l'ONU, n Leǧnas Yeddukklen. J'ai préparé, j'ai envoyé une lettre à l'Assemblée générale de l'ONU pour m'indigner, mais au nom de la Kabylie, de la présence d'un criminel, d'un tortionnaire, d'une marionnette au sein de l'honorable Assemblée générale de l'ONU de haut niveau qui va discuter de l'avenir du changement climatique dans le monde et de son financement. Comment se fait-il qu'un pyromane, quelqu'un qui brûle la Kabylie, qui refuse même de l'indemniser, de reconnaître le sinistre, peut-il participer à des palabres, à des discussions de haut niveau sur le changement climatique ? Lui qui désertifie son propre territoire, comment peut-il aller spéculer ou proposer des idées à l'ONU ? Moi, de mon côté, je propose toujours, aussi bien à la COP28 qui va se tenir bientôt, qu'à l'ONU, de décréter l'urgence écologique, de telle sorte que les pays, tous les pays qui ont les moyens, puissent intervenir là où il y a du feu et surtout là où les États brûlent eux-mêmes les terres qu'ils considèrent comme étant rebelles. Ussan-a, ad d-nesmekti tanekra n tmurt taqbaylit, 1963. Le 60e anniversaire de la première guerre de l'Algérie indépendante contre la Kabylie. Teḍra-d à partir du 29 septembre 1963. La Kabylie est envahie par l'armée coloniale algérienne. D'ailleurs, le mot de Mohand Oulhadj, à l'époque, est très éloquent. Tamurt n Lezzayer testeɛmer tamurt taqbaylit en 1963, u texdem ṭṭrad mgal-is. U Muḥend Ulḥaǧ yenna-d deg wawal-is, ma yella Lezzayer tebɣa di tmurt taqbaylit ad teṭṭef amkan n listiɛmar n Fransa, sɛeddaɣ 7 snin umennuɣ, mazal ad kemmleɣ ad nnaɣeɣ contre le colonialisme, ad nnaɣeɣ mgal tamharsa. Si l'Algérie veut remplacer le colonialisme français contre lequel j'ai consacré 7 ans de ma vie, je suis prêt à continuer à me battre. Le 1er octobre, ass n umenzu n Tubeṛ, nhegga-d yiwen unejmuɛ di la place de la Nation, di 2 tmeddit d asawen. Ssarameɣ ad tilim akk di ttiɛad. J'appelle toute la communauté kabyle à venir massivement au rassemblement pour le 1er octobre à partir de 14 heures à la place de la Nation pour commémorer cet événement dramatique de la Kabylie pour le peuple kabyle et rappeler et rendre hommage aux héros de la Kabylie, aux rebelles de la Kabylie, aux résistants de la Kabylie, qui ont su et qui ont eu le courage de défendre l'honneur et la dignité et la liberté du peuple kabyle en 1963. Le FFS de l'époque, c'est comme le MAK d'aujourd'hui, sauf que nous sommes des pacifiques, alors que le langage de l'époque était celui de la violence. Oui, le MAK, je le répète, le MAK aujourd'hui, c'est le FFS d'hier sans les armes. Avec des armes civilisées aujourd'hui, des armes de droit, des armes d'intelligence, des armes politiques. Et nous vaincrons, parce que nous avons la légitimité historique et nous avons la légitimité internationale avec le droit du peuple kabyle à l'autodétermination. Donc j'appelle toute la communauté kabyle à être présente. Yal yiwet, yal yiwen, anda ma yella, dagi di Fransa, ad yili di ttiɛad, nettkel fell-awen, i wakken ad nerr tajmilt tameqqrant i wid yennuɣen ɣef yiseɣ-nneɣ, i wid yennuɣen ɣef lḥerma-nneɣ, i wid yennuɣen ɣef tilelli-nneɣ. Deg unejmuɛ ara d-yilin, ad ilin deg-s wid ara d-icehden, ama d imeɣnasen n le FFS n lweqt-nni, ama d tarwa-nsen. Wid yeddren di lweqt-nni, ad d-inin n wacu lbaṭel tesɛedda temhersa n Lezzayer mgal tamurt taqbaylit, am tin i tesɛedda Fransa mgal tamurt taqbaylit di lweqt-is. Yessetma yetma, ur nesɛi ara allalen, ur nesɛi ara idrimen. D acu di twaɣiyin i d-iḍran di Lmerruk akked Libya, nenna-yas tamurt taqbaylit ilaq ad tekki di lemɛawna. Nebder-d ciṭuḥ ciṭuḥ, i wakken ad nefk symboliquement, d azal uzamul, ama i Lmerruk, ama i Libya, un petit chèque, i wakken ad ten-nɛiwen. U nekkni neḥwaǧ ad ɣ-tɛiwnem. I mi nesɛa imeḥbas, nettɛawan-iten, nettɛawan tiwaculin, ilaq yal yiwen deg-wen ur ten-itettu ara. U ssarameɣ d akken amennuɣ-a d win ara yessiwḍen ɣer lebɣi-s, ɣer lmerɣub-is, u yal yiwen ad izux s teqbaylit-is di tmurt-is. Wid iḥekmen d wid yesɛan ṣṣef. Ṣṣef n wagi, ṣṣef n wagi, nekkat ttnaɣen wway gar-asen. Nekni ur d-necliɛ ara di leṣfuf-nsen. Ajrad d gma-s n ubẓiẓ, neɣ abẓiẓ d gma-s n ujrad, kif kif. Ihi, win tt-iḥekmen ur aɣ-d-tuqiɛ ara. D acu? Win ara d-iserrḥen i yimeḥbas, xir n win ara ten-iǧǧen di lḥebs. Win ara d-ixedmen un geste en faveur des prisonniers kabyles pour leur libération sera hautement apprécié par nous. Tout le reste est littérature. Yessetma ayetma, ur ssiɣzifeɣ ara awal, awal i Werda, ǧǧiɣ-ken ar ddurt i d-iteddun.